צייל מיט דף י"ח עמוד ב', אלו מאי טעמא דרבנן, אביסל פאר די ברייטע שורות, מאי טעמא דרבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכת פנצה, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברבי אליהו חיים עליו השלום, so די לעצטע דריי שורות, מאי טעמא דרבנן. so אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן די חכמים און רבי שמעון, אויב יציקת השמן, די גיסן די oil וואס מען טוט ביי די סוף פון די מנחה, אויב עס דארף זיין דווקא דורך א כהן אדער ס'איז כשר דורך א זר. זאגט גמרא מאי טעמא דרבנן וואס זיי האלטן אז ס'מוז אז ס'איז כשר דורך א זר, מ'קען גיסן די שפעטערדיגע oil דורך א זר, אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די מנחה ונפש כי תקריב קרבן מנחה לה' ויצק עליה שמן ונתן עליה לבונה, און נאכדעם שטייט והביאה אל בני אהרן הכהנים וקמץ, היות ס'שטייט נאר די כהנים ביי די קמיצה, so אלעס פון פארדעם דארף נישט זיין דורך א כהן, מקמיצה ואילך מצות כהונה, אבער anything ווי פריער קען זיין דורך א זר. לימד על יציקה בלילה שכשרה בזר ס'כשר ביי א זר, דאס איז די מקור צו שיטת חכמים. ר' שמעון, ר' שמעון וואס וויאזוי ווייסט ער צו פסל'ען אז oil וואס מ'האט געגאסן נישט דורך א כהן איז פסול, ווייל ס'שטייט אין פסוק בני אהרן הכהנים, י"ט עמוד א', ר' שמעון האלט מקרא נדרש לפניו ולאחריו, ווען ס'דא א מימרא, א certain הוראה צווישן צוויי ענינים גיי איך זאגן ס'גייט אויף ביידע points, סיי לגבי די זאך וואס שטייט פארדעם סיי די זאך וואס שטייט נאכדעם, so די ווארט הכהנים איז נישט נאר לגבי עבודת הקמיצה וואס שטייט נאכדעם וקמץ, נאר אפילו פאר די עבודת היציקה וואס שטייט פארדעם ויצק, ממילא האלט ער אז די יציקה דארף זיין דורך א כהן ס'איז נישט כשר דורך א זר. פרעגט די גמרא really וסבר רבי שמעון שמקרא נדרש לפניו ולאחריו, ווי זאגסטו אז רבי שמעון האלט דער יסוד פון מקרא נדרש לפניו ולאחריו, כ'וועל דיך ווייזן אז נישט. והתניא אונז האבן געלערנט שטייט ביי די קרבן חטאת, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו, ונתן על קרנות מזבח העולה, דער ווארט באצבעו שטייט דא אינמיטן די צוויי זאכן, צווישן די נעמען די בלוט דאס הייסט די קבלה, און אינמיטן די נתינה פון עס לייגן אויף די מזבח. גיי איך זאגן אז דער ווארט גייט ארויף אויף ביידע עבודות, סיי אויף די קבלה, סיי אויף די נתינה. באצבעו ולקח, די אצבעו גייט ארויף אויף די מקבל זיין די בלוט, מלמד שלא תהא קבלה אלא בימין, אונז האבן שוין געלערנט אין זבחים, אונז האבן געלערנט אנהייב מסכתא דא אויך, אז ווען ס'שטייט אצבע מיינט עס די רעכטע האנט, אז ס'מוז זיין די קבלה מוז זיין מיט די רעכטע האנט, באצבעו ונתן מלמד שלא תהא נתינה אלא בימין, מ'מוז עס לייגן אויף די מזבח אויך דווקא מיט די רעכטע האנט. אמר ר' שמעון. אמר רבי שמעון, וכי נאמר שטייט דען יד בקבלה שטייט דאך נישט למעשה אז ביי קבלה ס'דארף זיין דווקא מיט די רעכטע האנט. ביסט גערעכט פון די נאנטקייט פון די אצבעות צו די ווארט פון נתן אז די נתינה זאל נאר זיין בימין אזוי ווי תנא קמא האט געשריבן, אבער וויאזוי ווייסטו די קבלה הואיל ולא נאמר ימין בקבלה יד בקבלה היות ס'שטייט נישט אז ס'דארף זיין מיט די רעכטע האנט ביי די קבלה גיי איך זאגן ס'פעלט נישט אויס די קבלה זאל זיין מיט די רעכטע האנט נאר וואס דען קיבל בשמאל אפילו מ'האט מקבל געווען די בלוט מיט די לינקע האנט איז אויכעט כשר. ואמר אביי, האט אביי געזאגט, וואס קריגן זיי זיך אריין? במקרא נדרש לפניו ולאחריו קמיפלגי, די תנא קמא האלט אז מען זאגט סיי לפניו און סיי לאחריו, so די אצבעו וואס שטייט אינמיטן גייט אויף ארויף און אויף אראפ, סיי אויף די קבלה סיי אויף די נתינה, ר' שמעון האלט ס'נדרש לאחריו אבער נישט לפניו, so די אצבעו גייט נאר אויף די נתינה נישט אויף די קבלה, אבער אונז זעמער אז ר' שמעון דינגט זיך ר' שמעון האלט אז ס'דארף, מען האלט נישט נדרש לפניו ולאחריו, האבן מיר א סתירה לכאורה אויף די יסוד פון רבי שמעון, אז כ'וואלט זאגן די סברות המחלוקת ביי אונז איז וועגן רבי שמעון האלט נדרש לפניו ולאחריו, דא זעהן מיר אז ער האלט נישט די יסוד. אלא זאגט די גמרא היינו טעמא דרבי שמעון אז ס'דארף זיין די יציקה דווקא דורך א כהן, ווייל שטייט די פסוק ויצק עליה שמן והביאה אל בני אהרן הכהנים וקמץ משם, רבי שמעון האלט די ו' פון והביאה, ו' מוסיף על ענין ראשון, צו וואס שטייט פריער צו די וקמץ, די ויצק וואס דאס איז זיכער נאר כשר דורך א כהן, אזוי אויך די אנדערע די יציקה די גיסן די oil איז אויך כשר דווקא דורך א כהן. פרעגט די גמרא וסבר ר' שמעון ו' מוסיף על ענין ראשון, אלא מעתה אויב אזוי דכתיב שטייט אין פסוק ביי א קרבן הבהמה א רעגולער קרבן, ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם וזרקו את הדם על המזבח סביב, ווייל די פסוק דערמאנט נישט די ווארט כהן ביז די קבלת הדם, האבן חזל ארויסגעלערנט מקבלה ואילך מצוות כהונה, מלמד על השחיטה פון די קרבן וואס איז פאר די קבלה שכשרה בזר ס'כשר דורך א זר. יעצט אי לר' שמעון ו' מוסיף על ענין ראשון, שחיטה, הכא נמי, בזר תהא פסולה, אויב די ו' מיינט we're combining די rest פון די פסוק די והקריבו בני אהרן, ס'גייט ארויף אויף די שחיטה, זאל שחיטה אויך זיין כשר נאר דורך א כהן, דו האלטסט ו' מוסיף על ענין ראשון, אלא מאי ר' שמעון האלט נישט די יסוד. גמרא שאני התם דארט ביי שחיטה איז אנדערש דאמר קרא שטייט אין פסוק וסמך ידו על ראש העולה און גלייך נאכדעם שטייט ושחט את בן הבקר, היות די צוויי זאכן שטייען איינס לעבן צווייטן, מה סמיכה בזרים די סמיכה ווען דער בעל הבית לערנט זיך אן איז זיכער דורך א זר ווייל א בעל הבית טוט עס, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די כהן, אף שחיטה איז אויך בזרים, so די היקש לערנט עס ארויס אז די שחיטה דארף נישט זיין דווקא דורך א כהן, און ממילא קען איך נישט דא זאגן ו' מוסיף על ענין ראשון. מה שאין כן ביי מנחות וואו עס איז נישטא די obstacle, איז מלך רבי שמעון האלט יא די כלל אז ו' מוסיף על ענין ראשון. זאגט די גמרא אויב אזוי, אויב דו האלטסט די היקש פון סמיכה צו שחיטה, אי אי מה סמיכה, אויב דו זאגסט אז שחיטה איז exactly אזוי ווי סמיכה, איז אויב אזוי זאג אי מה סמיכה בבעלים, דווקא די בעל הבית קען מאכן סמיכה, אף שחיטה בבעלים, זאל שחיטה אויך זיין כשר נאר דורך די בעל הבית. זאגט מיר האי לא מצית אמרת, דאס איז זיכער מען קען, עס קען נישט זיין אז ס'מוז זיין דווקא דורך די בעל הבית די שחיטה, קל וחומר. אי מה זריקה, די שפריצן די בלוט אויף די מזבח די עיקר כפרה, דאס איז די main כפרה, right? די main כפרה פון א קרבן קומט בשעת'ן שפריצן די בלוט. שטייט בפירוש לא בעי בעלים, ס'קען נישט, דארף נישט זיין דורך א בעל הבית, ס'דארף נישט זיין דווקא דורך א בעל הבית, שחיטה דלאו עיקר כפרה איז just like א side עבודה, לא כל שכן איז זיכער אז ס'דארף נישט זיין דווקא דורך א בעל הבית. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, אין דנין אפשר משאי אפשר, היות די זריקת הדם קען נישט זיין דורך א בעל הבית אויב איז א ישראל, ווייל לגבי זריקת הדם שטייט בפירוש אין פסוק ס'מוז זיין דורך א כהן, אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען אז שחיטה וואס קען יא זיין דורך א צווייטע מענטש וואס איז נישט די בעל הבית, ווייל שחיטה איז כשרה בזר, ס'קען זיין אפילו דורך די בעלים, קען זיין ביי שחיטה היות ס'איז כשר ביי זר, קען זיין אז טאמער איינער קען, קען עס דארף זיין דווקא דורך די בעל הבית אזוי ווי סמיכה, וועל איך דיר זאגן, כ'וועל דיר ווייזן אז ס'איז נישט ריכטיג, ווייל גלי רחמנא, די תורה האט אונז מגלה געווען ביום הכפורים, מ'רעדט דארט וועגן די פר פון די כהן גדול וואס ער ברענגט פאר די כפרה פון אים און פון זיין משפחה, שטייט אין פסוק ושחט את פר החטאת אשר לו, די כהן גדול אליינס דארף שעכטן זיין personal קרבן, זיין private קרבן. דא שטייט אין פסוק די כהן גדול דארף עס שעכטן, מכלל, דשחיטה בעלמא לא בעינן בעלים, ווייל אויב וואלט יעדע מאל די בעל הבית געדארפט שעכטן די קרבן, וואלט אוודאי דארף דער טאמער ס'איז די כהן גדול'ס קרבן דארף ער שעכטן, היות די תורה שרייבט ארויס די קרבן דארף די כהן גדול שעכטן, זעהן מיר אז סתם אזוי דארף נישט זיין קיין בעל הבית. so קען איך נישט דרש'נען די היקש אז וואס מען דערמאנט דא, צו דער אז שחיטה דארף זיין דווקא דורך די בעל הבית similar צו סמיכה, און מיט דעם אלעם קען איך ארויסלערנען אז די שחיטה איז כשר בזר. קומט אויס ס'איז דא דריי different אנדערע דינים לגבי אנהייב פון קרבן. סמיכה דארף זיין דווקא דורך די בעל הבית אפילו אויב איז א זר, שחיטה איז נישט דווקא דורך די בעל הבית און אפילו א זר איז כשר, קבלה ואילך איז דווקא דווקא דורך די כהנים. ווייל ס'וועט אויסקומען לכאורה א אינטערעסאנטע הלכה אז טאמער די בעל הבית קען שעכטן אויב איז א certified שוחט, לכאורה איז דא א הידור מצוה צו שעכטן אליינס, מצוה בו יותר מבשלוחו, ביי מילה זעט מען ווען כאפן זיך מענטשן צו זייער שטארק צו די סארט שחיטה, די אייבערשטער זאל אפהיטן פון אלע מכשולות, אבער על כל פנים, דארטן זעט מען אז מען איז שטארק מקיים אז דארט איז דא א שטערקערע צד מיין איך אלס מצוה יותר משליחות, ס'קען זיין מען קען נישט נוצן א צווייטן, מצוה על האב. exactly, יא, דאס מיין איך. דאס אז מען נעמט א מוהל וואס מען קען נישט ליינען איז א חידוש. יא. אמר רב, גרינגע גמרות האבן שוין געהאט עטליכע מאל אין צווישן רוב שס וואס האבן געלערנט צוזאמען, אז כל מקום שנאמר תורה וחוקה אינו אלא לעכב, טאמער ס'שטייט איינע פון די צוויי לשונות איז עס מעכב. נאר קא סלקא דעתך תורה וחוקה תרתי בעי, מ'דארף האבן ביידע, ס'זאל שטיין אין די תורה סיי תורה און סיי חוקה, דעמאלסט איז עס מעכב. כדכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די פרה אדומה זאת חוקת התורה האסטו ביידע לשונות. סימן נסציה קמל. פרעגט גמרא והרי נזיר לא כתיבא ביה אלא תורה, ביי נזיר שטייט נאר תורה, שטייט זאת תורת הנזיר, שטייט נישט חוקה. ואמר רב תנופה בנזיר מעכבא, רב זאגט אז די אויפהייבן די קרבן פון די נזיר איז מעכב און טאמער נישט קען ער נישט אנהייבן טרינקען וויין זיך מטמא זיין צו מתים, זעסט אז תורה אליינס אפילו אן חוקה איז אויך מעכב, אמר שאני התם ביי די נזיר איז א אנדערע זאך, דכיון דכתיב שטייט אין פסוק כן יעשה על תורת נזרו, דער לשון מיינט אזוי, exactly אזוי, no other way. כמאן דכתיב בהו חוקה דמי איז אזוי ווי עס שטייט די ווארט חוקה, ס'איז זיך מצרף צו די ווארט תורה וואס שטייט מפרש אין די תורה, ממילא איז עס מעכב, אבער בדרך כלל תורה אליינס אדער חוקה אליינס איז נישט מעכב, דווקא צוזאמען וועט עס מעכב זיין. פרעגט די גמרא הרי תודה, די קרבן תודה לא כתיבא ביה אלא תורה, שטייט וזאת תורת זבח השלמים אם על תודה יקריבנו, ותנן אונז האבן געלערנט אין א משנה דף כז עמוד א', ארבעה שבתודה די פיר סארט ברויטן אין ביי די קרבן תודה, מעכבין זה את זה, טאמער עס געפעלט איינע פון די פיר סארט ברויטן איז עס מעכב אלע אנדערע זאל מען גארנישט ברענגען, זעסט אז די לשון תורה אליינס איז מעכב, ס'פעלט נישט אויס אויך די ווארט חוקה, זאגט די גמרא שאני תודה דאיתקש לנזיר, דכתיב שטייט אין פסוק על זה ביי די נזיר שטייט, ביי די ביי די לחמי תודה שטייט על זבח תודת שלמיו, שלמיו א לשון רבים, ואמר מר שלמיו לרבות שלמי נזיר, אז ס'דארף זיין אזוי ווי די לחמי תודה. זעסט אז מ'האט צוגעגליכן די קרבן תודה צו די קרבנות פון די נזיר, ממילא אזוי ווי די קרבנות הנזיר איז מעכב, אזוי אויך די קרבן התודה איז אויך מעכב, אבער בדרך כלל תורה אליינס אן חוקה גייט נישט מעכב זיין. פרעגט די גמרא והרי מצורע דלא כתיב ביה אלא תורה, די פסוק זאגט זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, ותנן אונז האבן געלערנט אין א משנה כ"ז עמוד א', ארבעה מינין שבמצורע די פיר steps וואס מען דארף האבן ביי א מצורע, דאס איז די שתי ציפורים, די עץ ארז, די שני תולעת און די אזוב, טאמער ס'פעלט דיך איינער פון זיי ברענג גארנישט, אזוי ווי ביי די ד' מינים, יא אן א אתרוג מיין איך טוט מען נישט שאקלט מען נישט מאכט מען נישט קיין ברכה, ס'דארף זיין אלע פיר כדי מ'זאל קענען מאכן א ברכה, אזוי מיין איך. על כל פנים ותנן ארבעה מינין שבמצורע מעכבין זה את זה, אויב ס'פעלט איינער פון זיי איז די גאנצע process טוט מען נישט, זעהן מיר די ווארט תורה אליינס איז מעכב ס'פעלט נישט אויס אויך די ווארט חוקה, גמרא שאני התם ביי די מצורע כיוון דכתיב זאת תהיה תורת המצורע, די ווארט תהיה איז אויך מרמז אז ס'איז מעכב, כמאן דכתיב ביה חוקה דמי איז אזוי ווי ס'שטייט חוקה, צוזאמען מיט די תורה איז עס מעכב, אבער בדרך כלל תורה אליינס און חוקה אליינס וואלט נישט מעכב געווען. פרעגט גמרא והרי יום כיפורים לא כתיב ביה אלא חוקה, שטייט והיתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי בעשור לחודש, און ס'שטייט נישט בכלל די ווארט תורה, ותנן אונז האבן געלערנט שני שעירי יום הכיפורים מעכבין זה את זה, און אויב מ'האט נישט צוויי ברענג גארנישט, זעסטו אז עס דארף נישט זאל זיין אויך תורה און אויך חוקה מעכב צו זיין, אלא נאר וואס דען ווען רב וואלט געזאגט תורה און חוקה אז ס'איז מעכב, איז האט נישט געמיינט אז ס'דארף זיין ביידע, נאר אוי תורה אוי חוקה each פון זיי אליינס האט אויך די כח מעכב צו זיין. פרעגט די גמרא והרי שאר קרבנות דכתיב בהו, ביי די אנדערע קרבנות שטייט אין פסוק תורה, דער פסוק זאגט זאת התורה לעולה למנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים, ולא מעכבין, אלע פרטים זענען נישט מעכב, זעסטו אז תורה אן חוקה איז נישט מעכב, זאגט די גמרא ניין ניין, תורה בעי חוקה, תורה אליינס איז נישט, וחוקה לא בעיא תורה, so חוקה אליינס איז מעכב, תורה אליינס איז נישט מעכב, ממילא דארט ווען ס'שטייט תורה דארפסטו אויך האבן חוקה. פרעגט גמרא והא תורה וחוקה קאמר, רב האט געזאגט each פון זיי, it sounds תורה וחוקה, ס'איז אדער ביידע אדער ביידע אויף זיך אליינס אבער נישט איינס יא אדער און איינס נישט, זאגט די גמרא הכי קאמר, אף על גב דכתיב תורה, רב מיינט צו זאגן even though ס'שטייט תורה איז עס נישט מעכב, נאר אי כתיב חוקה אין טאמער ס'שטייט חוקה איז עס מעכב, ואי לא טאמער ס'שטייט נישט אויכעט חוקה לא איז עס נישט מעכב. so ער האט נישט געמיינט צו זאגן אז ביידע זענען גלייך, נאר ווען ער זאגט אז ס'איז מעכב איז דווקא די ווארט חוקה איז מעכב, ווען ער זאגט תורה מיינט צו זאגן די תורה אליינס איז נישט מעכב נאר טאמער ס'איז אויך דא די ווארט חוקה. פרעגט די גמרא והרי מנחה דכתיב בה חוקה, ביי מנחה שטייט כל זכר בבני אהרן יאכלנה חק עולם לדורותיכם, ואמר רב כל מקום שהחזיר הכתוב א certain פרט שטייט צוויי מאל בתורת מנחה, אינו אלא לעכב. so החזיר, אויב די פסוק האט איבערגעשריבן א certain פרט, אין, דאן וואס איז עס מעכב? לא החזיר טאמער האט עס נישט איבערגעשריבן לא איז עס נישט מעכב, so די ווארט חוקה איז נישט מעכב, דאס די reason פארוואס ס'איז מעכב איז ווייל ס'שטייט צוויי מאל, so נישט די חוקה איז די זאך וואס איז מעכב. זאגט גמרא שאני התם דכי כתיבא חוקה אאכילה כתיבא, די לשון חוקה וואס שטייט אין פסוק שטייט נישט ביי די עבודה נאר די בחלק פון די עסן ווי די כהנים קענען עס עסן, so ממילא קען איך נישט ארויסלערנען די פרטי העבודה אז ס'איז מעכב, בדרך כלל די ווארט חוקה ביי עבודה וואלט מעכב געווען, דא היות ס'שטייט ביי אכילה ממילא איז עס נישט מעכב לגבי די עבודה. פרעגט די גמרא והרי לחם הפנים דכי כתיבא חוקה שטייט די ווארט חוקה שטייט אויך אכילה כתיב שטייט אין פסוק והיתה לאהרן ולבניו ואכלוהו במקום קדוש כי קודש קדשים הוא להם מאש ה' חק עולם ותנן אונז האבן געלערנט שני סדרים מעכבין זה את זה טאמער האסט נאר זעקס ברויטן איז עס גארנישט אדער שני בזיכין מעכבין זה את זה טאמער האסט נאר איין set פון לבונה גלייבט מען עס נישט לייגן אויף די שולחן הסדרים והבזיכין מעכבין זה את זה זעהן מיר אפילו די לשון חוקה וואס שטייט ביי אכילה איז אויך מעכב ביי די עבודה. אויב אזוי פארוואס ביי מנחה איז נישטא קיין עיכוב נאר ווייל די תורה האט עס איבערגעזאגט צוויי מאל? אלא זאגט די גמרא לאמיר סאמען, let's reset, let's push reset. כל היכא דכתיב אכילה ווען ס'שטייט די ווארט חוקה ביי אכילה, אכולא מילתא כתיבא גייט עס ארויף אויף אלעס, אלעס איז מעכב, נישט נאר ביי אכילה. ושאני התם ביי די מנחה איז אנדערש, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די מנחת העומר מגירסא ומשמנא, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס די ווערטער מיינען, צושטויסן די מעהל, יא גירסא מיינט גוט צושטויסן, היות מ'רעדט דארטן וועגן די עומר ווען ס'איז געווען פרישע פרישע ווייץ, שעורים. right די שעורים זענען געווען ממש אויף די אויף די field, פריש נאסערהייט, right די ערשטע שניט, אויב אזוי זענען זיי נאך געווען זייער נאס, ווען מען צומאלט עס ווערט עס נישט הדק היטב היטב הדק, ס'איז נאך זייער soft, it's still soggy, ס'איז שווער צו צומאלן, דאס מיינט מגירסא, ס'איז נאך געווען אזוי פעט אביסל, ס'איז נישט אזוי צוקוועטשט. ומשמנא מיינט מיט די oil, so די פסוק האט געקענט זאגן מגרס ומשמן, מ'האט צוגעלייגט מגירסא ומשמנא, ס'דארף זיין די full שיעור פון די גרס און די שמן וואס שטייט ביי א מנחה, און דער שיעור איז מעכב. זעהן מיר אז מ'דארף האבן א special לימוד אז ביי מנחה אז ס'איז מעכב, פון דא האט רב ארויסגענומען די ווארט חוקה וואס שטייט ביי מנחה איז נישט מלמד אויף א עיכוב, דווקא די זאך וואס שטייט צוויי מאל איז מעכב אזוי ווי ביי אלע קרבנות, אבער אנדערע פלעצער די ווארט חוקה אליינס וואלט יא מעכב געווען צו לערנען אז די שיעורים זענען מעכב, אבער אלע אנדערע עניני מנחה even though ס'שטייט ביי זיי די נאמען די ווארט חוקה איז עס נישט מעכב. מ'זאגט יעדן טאג ביי עזרא'ס וים סוף להם בקעתו, one, וזדים טבעתו, וידידים העברתו, ויכסו מים מצרים אחד מהם לא נותר. א לכאורה דער וזדים טבעתו איז נישט אין פלאץ. אויב אויב מ'נעמט די לשון וואלט געשטימט סאך בעסער ווען נעמסט עס ארויס. וים סוף להם בקעתו איז number one. קריעת ים סוף. וידידים העברתו, די אידן זענען אדורכגעגאנגען, okay, still in place. ויכסו מים מצרים, מ'האט איינגעזינקען די גוים. פארוואס האט מען דא אריינגעמישט אריינצולייגן די זדים תבעטו פאר די העברת ישראל, פאר די אידן זענען אדורכגעגאנגען? נאר, זאגט דער חתם סופר, זדים תבעטו רעדט מען בכלל נישט וועגן די מצריים. יעצט ווייסט מען אז ביי קריעת ים סוף איז געווען א געוואלדיגע קטרוג אויף כלל ישראל, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. זאגט דער חתם סופר, וזדים תבעטו מיינט נישט די גוים, נאר וזדים תבעטו, דער אייבערשטער האט גענומען אלע זדונות פון כלל ישראל און האט עס אריין געווארפן אין ים אריין, אזוי ווי אין סתימה בתשליך ותשליך ממצודת ים כל חטאותם. נאכדעם איז געווארן, נאכדעם וואס מען האט אריין געווארפן די עבירות איז געווארן וידידים העברתו, אז יעצט זענען זיי געווארן די גוטע פריינט פון אייבערשטן, דורך דעם זענען זיי געווארן צדיקים, און ממילא שפעטער שטייט שוין ויכסו מים מצרים, אויב אזוי דער שבת וואס איז די קריאת מורה די זמן, וואס איז כפרת עוונות, אלע די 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 שפע וואס קומט מיט די קריעת ים סוף as well, זאל די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין מיט אלע גוטע השפעות, on that note thank you for listening, א גוטן שבת, א גוטע נאכט. תלמוד דף יט און מיר ווייזן גאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דער חודש'ליכע sponsor, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע, רבי צבי דוד שמעון ברבי אליהו חיים עליו השלום. גופא אמר רב, כל מקום שהחזיר לך הכתוב, ווי די תורה האט איבערגעשריבן צוויי מאל אויף א certain פרט קטורת מנחה, אינו אלא לעכב, שטייט צוויי מאל מיינט ס'איז mandatory אן דעם איז די קרבן נישט חשוב. שמואל אמר, גרש ושמן, די תורה האט איבערגעשריבן צוויי מאל, מעכבין די זאכן זענען מעכב די מנחה. אבער ואין דבר אחר מעכב anything else, even though די תורה האט איבערגעשריבן צוויי מאל איז עס נישט מעכב, דווקא די צוויי זאכן איז מעכב. פרעגט די גמרא לשמואל, אף על גב דתנא בי קרא אפילו די תורה האט עס איבערגעשריבן צוויי מאל לא מעכב גייט עס נישט מעכב זיין, so פארוואס דען האט די תורה איבערגעשריבן צוויי מאל? אלא כל היכא דתנא בי קרא, יעדע מאל וואס די תורה האט איבערגעשריבן אויף א certain זאך, ודאי מעכב איז זיכער מעכב סיי לויט רב און סיי לויט שמואל. והכא, וואס דען איז די מחלוקת צווישן רב און שמואל? מלא קומצו בקומצו קמיפלגי, מחלוקת איז וועגן מלא קומצו און בקומצו. וואס איז די מחלוקת? דתניא, אונז האבן געלערנט א ברייתא. שטייט אין פסוק וקמץ משם מלא קומצו, מען רעדט דארט וועגן די קרבן מנחה, מען זאל נעמען די קמיצה מלא קומצו, איין פסוק שטייט והרים ממנו בקומצו, פארוואס איין פלאץ שטייט בקומצו און איין פלאץ מלא קומצו, so פון די בקומצו גיי איך ארויסלערנען שלא יעשה מידה לקומץ, מאך נישט קיין exact size פאר די measurement פון די קמיצה פון די כהן, און זאגן okay איך גיי אנפילן די כלי דאס איז גענוג that's enough, ניין מען זאל עס טון מיט די האנט physically, מיט די actual האנט און נישט טון נאר מיט מיט א כלי וואס האט די measurement. רב סבר, רב האלט, הכא נמי תנא בי קרא, דאס די תורה האט דא אויך איבערגעשריבן צוויי מאל אין פסוק אויף די הלכה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די קרבן מנחה, אהרן האט דארטן צוגעברענגט ביי די חנוכת המשכן, ויקרב את המנחה וימלא וימלא כפו ממנה, ער האט געמאכט די קמיצה מיט זיין actual האנט, און אויב די תורה האט געפונען פאר וויכטיג צו זאגן אהרן האט עס געטון אויף די וועג, obviously וויל ער דאך עפעס ארויסלערנען דערפון. נישט געטון אליינס, די תורה האט אים געהייסן דאס טון, די אייבערשטער האט אים געהייסן דאס טון, אז מען זאל וויסן פון דא און ווייטער אז ס'דארף זיין מיט די האנט נאכאמאל, מיט די האנט אליינס, והיות די תורה האט איבערגעשריבן צוויי מאל, איז עס מעכב די כשרות פון די מנחה, און אויב האט ער געטון די קמיצה דורך א כלי, עט עס זיין פסול. ושמואל אמר, דורות משעה לא ילפינן, מען קען נישט ארויסלערנען פון א one time shot, די חנוכת המשכן וואס איז געווען א איינמאליגע זאך קען מען נישט ארויסלערנען אויף די שפעטערדיגע דורות אויף אלע מנחות שפעטער, ממילא קען איך נישט ארויסלערנען די דין וואס אז אז ס'דארף זיין מיט די actual האנט לדורות פון די זאך וואס איז געשען איינמאל ביי אהרן, וואס דען so דאס איז די תורה שטייט ביי אהרן אז ס'געווען כפו איז נישט גענוג ארויסצונעמען אויף אלע אנדערע דורות, ממילא we can't count that as איינע פון די צוויי מאל. so שמואל האט געזאגט איבערזאגן די פסוק אויף א עיכוב איז דווקא ביי גרש ושמן, האט נישט אינזין האט ער נישט אינזין געהאט דווקא די כלל לגבי די הלכה, נאר געמיינט גרש ושמן איז א משל וואס דארטן גייט עס אן, in other words ווען די תורה שרייבט צוויי מאל די דין וואס מען רעדט וועגן ביי קרבן מנחה וואס גייט אן לדורות, זאל מען ארויסלערנען פון די general מאל וואס שטייט צוויי מאל, אבער ווען תורה שרייבט איינס פון א זאך וואס איז א one time shot אז מען זאל ארויסלערנען פון דארט אויף לדורות, דאס קען נישט ארבעטן אז ס'זאל זיין מעכב ווייל it's not counted as one of the two times. פרעגט די גמרא ולא יליף שמואל דורות משעה, והתנן ס'האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת זבחים, כלי הלח מקדשין את הלח, כלי שרת ווייסט מען זענען מקדש די מאכל וואס גייט אריין אין דעם, but in order it should qualify דארף עס זיין א כלי וואס איז געמאכט פאר אזא סארט זאך, so א סאלעד איז מקדש, א כלי וואס איז געמאכט פאר א סאלעד קען מקדש זיין א סאלעד, א כלי וואס איז געמאכט פאר א liquid קען מקדש זיין א liquid אבער נישט קיין solid. so כלי הלח מקדשין את הלח, א כלי וואס איז געמאכט פאר fluid איז מקדש די fluid, ומידות יבש מקדשין את היבש, א כלי וואס איז פאר measurements פון טריקענע פון טריקענע זאכן, קען מקדש זיין טריקענע זאכן, ואין כלי הלח מקדשין את היבש, א כלי וואס איז געמאכט פאר fluid קען נישט מקדש זיין א solid. לא מידת יבש מקדשין את הלח. ואמר שמואל, זאגט שמואל לגבי די כלל וואס אונז זאגן מיר פאר די כלי הלח, לא שנו אלא מידות, דווקא ביי כלים וואס זענען מיוחד פאר measuring fluid, אבל מזרקות, כלים וואס זענען געמאכט צו האלטן די fluid נישט צו measure ן, נאר לאמיר זאגן א נעגל וואסער שיסל, whatever it should be, צו האלטן די בלוט פון די קרבנות, נישט פאר measurement, מקדשין קען יא מקדש זיין אפילו יבש. אויב האט אריינגעלייגט מעהל אין אזא סארט כלי וואס איז געמאכט צו האלטן fluids, עטס מקדש זיין אפילו ווי יבש. דכתיב וואס שטייט אין פסוק לגבי די כלים, די נשיאים האבן דארטן באנייט די כלים פאר די ביי די חנוכת המזבח, קערת כסף אחת, און די צווייטע כלי וואס שטייט איז מזרק אחד כסף, איז שניהם מלאים סולת מהולה בשמן למנחה, זעסטו די מזרק וואס איז געלעגן די סולת, solid, יבש, טריקענע זאכן, און א מזרק וואס מען נוצט פאר fluid, זה מעשה קען יא מקדש זיין, אבער די מנחה וואס מען האט אריינגעלייגט אין מזרק הכסף איז געווען א קרבן שעה, מען האט גענוצט א one time shot פאר די חנוכת המזבח, און מיט דעם אלעם לערנט ער אויס שמואל לדורות אז מיט די כלים קען ער מקדש זיין יבש, לכאורה האסטו יעצט געזאגט אז מען קען נישט ארויסלערנען פון א one time episode אויף די שטענדיגע קרבנות, וויאזוי קען שמואל זאגן אז מען קען נישט ארויסלערנען פון one time? זאגט די גמרא שאני התם ביי די מזרק איז אנדערש, דתני ביה קרא תריסר זימנין, די תורה האט עס איבערגעשריבן 12 מאל, ס'שטייט ביי יעדע שבט, ביי יעדע נשיא, שטייט דארטן באריכות זיין זיין קרבן וואס ער האט געברענגט, און ממילא even אויב בדרך כלל א זאך וואס איז one time shot קען מען נישט ארויסלערנען אויף אנדערע מאל. אפילו מען קען נישט סתם אזוי ארויסלערנען פון א אויף אן אנדערע מאל, אבער פון היות ס'שטייט 12 מאל האט מען עס יא ארויסלערנט. בדרך כלל לערנט טאקע שמואל נישט ארויס פון א זאך פון א זאך וואס איז א one time shot אויף די נוהג אויף א זאך וואס איז נוהג לדורות, ביי די פאל האט מען עס יא ארויסלערנען. now, וואס איז די ריכטיגע number? זאגסט איין מאל נישט, 12 מאל יא. וואס איז מיט צוויי מאל? גייט עס זיין גענוג? וואס איז מיט 11 מאל? גייט עס זיין גענוג? I don't know, ס'איז אזא סארט בחינה ווי איינער זאגט דיך אז בעסט אים צו טון עפעס א געזונטע טובה, א שווערע טובה, זאגט איך קען עס נישט טון. 20 דאלער, איך קען עס נישט טון. 1000 דאלער, sure, no problem. Okay, so וואס איז מיט 30 דאלער? און וואס איז מיט 900 דאלער? What is the cut off? שטייט נישט, אבער אויף אזויפיל זעט מען יא, איינמאל, איינמאל איז זיכער נישט גענוג, צוויי מאל ווייסט מען נישט, אבער 12 איז זיכער גענוג. 11, we'll leave it to your imagination אדער טאמער ס'ארבעט אדער נישט. ווייל די גמרא העט גיין דא צו רב. יעדע פלאץ ווי די תורה האט געשריבן צוויי מאל, איז עס יא מעכב. אמרו ליה רב כהנא ורב אסי לרב, והרי הגשה, די עבודה פון צוברענגען די מנחה צו די מזבח, דתני בה קרא, די תורה האט עס געשריבן צוויי מאל, און מיט דעם אלעם ולא מעכב איז נישט מעכב, אונז האבן געלערנט די משנה דף י"ח עמוד א', אויב האט מען נישט געברענגט צו די מנחה צו די מזבח at all איז עס נאך אלץ כשר, so even though די תורה האט איבערגעשריבן א זאך צוויי מאל איז עס נישט מעכב, פארוואס וויאזוי קענסטו זאגן אז across the board any זאך וואס די תורה האט געשריבן צוויי מאל איז מעכב? זאגט די גמרא מאן תנא ביה, ווי זעסטו די תורה האט איבערגעשריבן הגשה, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, וזאת תורת המנחה הקרב אותה בני אהרן לפני ה' אל פני המזבח, נאכדעם וואס ס'שטייט שוין והבאת את המנחה והקריבה אל הכהן והגישה אל המזבח, so די פסוק הקרב אותה לפני ה' איז נאכאמאל א ציווי מ'זאל עס ברענגען צו די מזבח, און מיט דעם אלעם שטייט ס'איז נישט מעכב, לכאורה האבן א סתירה צו רב'ס פסק. זאגט די גמרא ההיא דהקרב אותה קומט נישט סתם איבערצוזאגן וועגן הגשה וועגן עס ברענגען צו די מזבח, נאר לקבוע לה מקום הוא דאתא, ער קומט דיך זאגן ווי דארף מען עס צוברענגען די מזבח, what's the proper location, די altitude, די longitude and די latitude, ווי ס'דארף זיין, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק הקרב אותה בני אהרן לפני ה' אל פני המזבח, לפני ה', יכול וואלט איך געוואלט מיינען, לכאורה מיינט עס צו זאגן במערב, וואס דאס איז די closest צו די צד וואס איז ביי די היכל, די עפענונג פון די היכל איז געווען ביי די מערב זייט פון די מזבח, right, די כותל המערבי איז די מערב זייט די closest צו די מקום המקדש, so די מערב זייט פון די מזבח was closest צו די היכל. תלמוד לומר שטייט אין פסוק אל פני המזבח, ס'דארף זיין ביי די front, ביי די דרום זייט, דארט ווי די ramp איז. אי אל פני המזבח יכול וואלט איך געוואלט מיינען ביי דרום אינגאנצן אויף דרום זייט, תלמוד לומר לפני השם. so הא כיצד וויאזוי גייט מען ענטפערן ביידע פסוקים? מגישה בקרן דרומית מערבית, מען לייגט עס ביי די south west corner פון די מזבח, כנגד חודה של קרן at the corner, ודיו, און דאס איז שוין גענוג. גראדע רש"י איז מסביר וואס מיינט ודיו, וואס מיינט דער ווארט ודיו, רש"י מציין, מסכת סוטה שטייט דארטן אז נישט אז מען דארף עס physically touch ן די corner, נאר מען לייגט עס אין די area, WiFi האט געארבעט זעט אויס, it was good enough, ס'דארף נישט זיין אינגאנצן אינעווייניג, אבער היות די תורה זאגט הקרב אותה, דארף עס זאל איז דא פאר א reason פארוואס מען האט עס געשריבן, צו וויסן ווי איז די ריכטיגע פלאץ מען זאל עס לייגן, אויב אזוי איז נישט קיין עקסטרע חזרה צו זאגן אז ס'איז מעכב, האסטו נישט קיין סתירה בכלל צו מיין פסק, there is another reason פארוואס ס'שטייט דא די ווערטער. שטייט ווייטער אין די ברייתא, רבי אליעזר האט געדרשנט די פסוק אויף א אנדערע אופן, ער האט געזאגט אזוי, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, היות די תורה האט ארויסגעשריבן ביי הגשת המנחה די צוויי זייטן פון די מזבח, יכול וואלט איך געוואלט מיינען, יגישנה למערבה של קרן. אז זאלסט לייגן ביי די דרומית, ביי די מערב זייט פון די קרן, און אויך ולדרומה של קרן אויך צו די דרום זייט פון די קרן, אזוי וועט מען מקיים זיין ביידע פסוקים, לייג עס ביי ביידע. אבער אמרת כ'וועל דיר זאגן ס'קען נישט שטימען, פארוואס? ווייל כל מקום שאתה מוצא שתי מקראות, ווען דו האסט צוויי פסוקים וואס זעען אויס ווי א סתירה, אחד מקיים עצמו ומקיים חברו, איינער איז קענסטו ס'זאל שטימען מיט די פסוק plus די אנדערע פסוק, ואחד מקיים עצמו ומבטל את חברו, וועלכע גייט וועלכע פשט גייט מען גיין? אויב דו האסט איינס וואס קען שטימען ביידע פסוקים און איינס וואס נאר איינע פון די פסוקים גייט שטימען, obviously מניחין את שמקיים עצמו ומבטל חברו, מ'גייט איבערלאזן די וואס איז ארבעט נאר פאר זיך און צושטערט די צווייטע, ותופסין את שמקיים עצמו ומקיים חברו. אויב אזוי שכשאתה אומר ווען דו זאגסט לפני השם במערב ביטלת על פני המזבח האסטו צושטערט די פני המזבח בדרום על פני המזבח וואס דאס מיינט בדרום אז דארף זיין אויף דרום זייט כשאתה אומר על פני המזבח איז בדרום קיימת לפני השם האסטו יא מקיים געווען די מערב זייט אויכעט. ממילא דארף נישט דארף נישט די פסוק קומען מדגיש זיין אז ס'זאל זיין against די ווינקל פון דרומית מערבית דווקא, נאר ס'איז גענוג צו לייגן ביי די דרומ'דיגע זייט פון די קרן ווייל מיט דעם האט מען מקיים געווען ביידע פסוקים. פרעגט יאסי באלטניק והיכן קיימת, ווי האסטו מקיים געווען ביידע פסוקים מיט דעם וואס דו לייגסט עס ביי דרום זייט, ווי אזוי איז דאס לפני השם? זאגט די גמרא, אמר רב אשי קסבר האי תנא, די תנא האלט, כוליה מזבח בצפון קאי, basically די מזבח was pushed to the half way פון די היכל, פון די עזרה, אויב אזוי די דארט ווי די ramp האט זיך אנגעהויבן was exactly at half point, so די corner פון די דרום זייט איז געווען אטאמאטיש אויך די מערב זייט איז אויך געווען לפני השם ווייל די די ramp האט זיך אנגעהויבן at half point, so די corner איז געווען סיי לפני השם און סיי אויף דרום זייט, קומט אויס מקיים געווען ביידע פסוקים, סיי לפני השם און סיי פני המזבח, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.